Hnub no yom, hnub no hais tag nrho rau peb tsoom saib sawv daws, thov txim rau ntawm Yob Kws uas kuv hais txog qhov chaw qhia looj mem tau rau sawv daws na yom. Vim tas tau peb hnub no kuv tsis tso tuaj vim yog kuv muaj ib qhov chaw moos, peb Hmoob Nyab Laj ntawd moos tau huv na yom. Tab sis tam sim no kuv tseem tab tom mus nyob huv, tsis muaj sij hawm mus tsuj ne, tsis muaj sij hawm mus thaij mus kuaj yog los rau sawv daws saib. Thov txim ntau ntau ntawm sawv daws txhua leej hab. Leej twg tau saib lawm los txhob tias, tias zaum ntshe kuv yuav ua ib qhov li ntawd kuv yuav tsis ua ntxiv mus lawm. Vim tas yog kuv tsis tau muaj sij hawm, kuv tseem ua sij hawm li hov ntev, siv sij hawm li hov ntev thiab mas kuv li rov qab ua tau tuaj, ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom sawv daws saib, sawv daws txhob tau maj tias zaum ntshe hais ua li npaum ntawd xwb kuv yuav tsis ua. Kuv tseem mus siv sij hawm li hov ntev hab, siv sij hawm li hov ntev, kuv thaum txij thaum twg kuv rov los ces kuv mam mus thaij dua, thaij dua hab mam qhia hais dua txug qhov ntawm kws nrhiav chaw rau looj mem. Muaj lus ua tsaug ntau ntau rau txhua leej sawv daws. Leej twg txawm tau pum tau saib lawm los sawv daws paab npaaj na yom, npaaj tos saib ne, tos saib tias zaum kuv tseem yuav ua rov ntau ntau zaaj, ntau ntau zaaj li rov tom ntej no. Vim tas tau peb hnub no tos kuv tsis ua los yog kuv tseem mus muaj ob peb qho hauj lwm tsis tau xyeej na yom. Peb Hmoob Nyab Laj ntes tsis paub tias kuv yuav hais lus Hmoob li cas tab sis Hmoob Nyab Laj ntes tas tsis mus tau huv no, tau huv tau ob peb hnub tsis tau kws ne, tsis tau khoom ne, tsis tau khoom, yog thaum twg kuv khoom los los kuv ho los ua dua ntxiv hab kuv ho los thaij ntxiv. Hab tsis tas li xwb kuv los thaij ntxiv los cov paub lawm los sawv daws kuj tsuas peb paab sib qhia yom, sib qhia. Koj paub los koj qhia kuv, kuv paub kuv qhia koj. Txog ntawm no ces hnub no kuv los hais me ntsis li ntawd rau sawv daws, tau ib tsoom saib sawv daws, sawv daws paab ntsos saib ne yom, sawv daws paab ntsos saib hab tos saib, paab ntsos kuv đăng ký ne, paab ntsos kuv nias qhov liab liab, kaab liab liab, lub tswb, thiab paab tsaa tes ne yom, đăng ký thaum twg sai sai tom ntej no tej zaum kuv yuav rov lug, kuv rov lug thaij dua ntau qhov ua rau peb sawv daws tau saib ne. Ua tsaug tag nrho rau ib tsoom saib sawv daws noj qab nyob zoo thiab ntsib kev noj qab nyob zoo thiab sawv daws tsuas muaj nyob khaaj khwb kho. Ua tsaug ntau ntau.